Dod a ddwylo, dwylo, dwylo, I wneud ein byd yn iach. Nid I daro, taro, taro, meddai'r ferch o Llyn y fan fach. Mae bob man ei hanes a'i chwedl. Dyma sy'n gwneud lle yn arbennig, yn enwedig, Sir Gar. Weithiau, mae'n helpu denu pobl i'r ardal. Dweud bod rhyw chwedl yn perthyn iddi, rhyw hyd a lledrith. A gallwch chi ddweud unrhyw beth chi moyn am hyn, achos bwyall brofi beth sydd dan yr wyneb go iawn. Yr hyn rhyfeiniau ddefnyddiodd y ten chwedlau am y tro cyntaf, a'i ystyr oedd pethau i'w darllen. Cymysgedd o ffeithiau a straeon. Does dim tystiolaeth bod y chwedl wedi digwydd, ond eto, mae'r man hyd y gwyddodd y stori yn bodoli. Ac wrth gyffwrdd ar tir dan ein draed, rydyn ni'n cyffwrdd ar gwirionedd. Rhyw fath o wirionedd, achos fydd rhywun wastad wedi rhoi'r blodau ar y stori, fel maen nhw'n dweud. Ond mae bob blodyn ei wreiddyn. Yr oedd gan y wefw un mab i'w magu. A nifer fawr o warthegio falu amdanynt. A oedd yn fwy o drafferth na'i mab. Ac rwyf roed i'r mab gadw trefn ar gwartheg, a doedden nhw ddim wastad yn behafio. Roedd sawl un yn crwydro ar y mynydd du, a'r ffarmwr yn treulio oriau yn chwilio amdanynt. Ond, tasa fe ddim am y gwartheg yn crwydro i ochrau Llyn y fan fach. Efallai na bysai fe erioed wedi gweld. Merch yn eistedd ar wyneb y llyn. Un o'r merched prydferthaf a welodd llygaid un erioed. Ei gwallt yn disgyn yn fodrwyau ar ei hysgwyddau. Pam bod rhaid iddi fod y prydferthaf welodd un erioed? Ish! Achos dyna mae pobl yn licio mewn stori. Tasen i'n eistedd mewn llyn drwy'r dydd. Bysa golwg arna I. Ish, ti'n sbwylo'r stori! Wi just yn trio wneud y stori fwy realistig. Yna ddyn a menyw. O'n nhw eitha cyffredin, really, a wnaethon nhw... Ishto! Mae chwedl fod I newid dros amser, ti daliad oedd yr hen fersiwn. Be? Falle oedd hi just yn un o'r bobl yma sy'n licio wild swimming. Oce, sori. Allai ddim gweithio dan yr amodau yma. Eistedd. Beth o dwi nawr? Nawr ti'n un o'r biferion y llyn. O'n i heb ymarfer. Os o fe'n galed iawn, jyst gwna hyn. Gei di adrodd gwefrych yr hanes, iawn? Dilyn dy sgript. Reit, nôl at y stori. Ceisiaf gyffwrdd fan fi, ceisiaf a hyd o ar bara, ond fe wedodd hi. Cras fy mara, nid hawdd fy nala. Ac wedi hynny, fe ddiflannodd nôl dan ddŵr y llyn. Da iawn, ti'n well na'r hen un yn barod. Wel, fe ath y ffarmwr nôl at ei fam, a dwedodd yr hanes wrthi, tra arosodd deferion y llyn yn Llonydd. Yn Llonydd! Yn Llonydd! Classic boy meets girl yw hwnna'n tyfe. Tros starter mewn restaurant byddai'n digwydd dyddiau yma, a bydd y ferch yn esgus I adael. Tybedau ba'r bara oedd e, meddyliodd o fam, gan roi toes iddo gymryd ati nesaf. Pam nag oedd e'n gallu neud I fara hunan, a sorto fe mas I hunan, yn lle redig at mami? Ish! O'r diwedd, fe gytunodd hi i'w briodi, a byw bywyd ar y ddean gydag ef. Fyddai tad y ferch mas o'r llyn. Fel rhodd iddynt ar ei priodas, fe gytunodd rhoi llwyth o ddefaid a gwartheg am eirch iddi. Ond, yn yr haf,
Mae'r llyn yn hollol sych. Ble mae'r holl anifeiliaid a'r bobl mae fod yn cwato? Fe gytun o roi fan i feiliad i fi. Ar un amod. I beidio ddweud wrth neb bod y stori ma ddim yn wir? I fod yn garedig o'r ffe. Reit, na ddigon! Cadedig! Os byddai'n angharedig wrth i rywbryd, aeth aros 2 gwaith heb achos yna mae'n dod nôl i llyn ata fi. Ac fe fiont fyw yn hapus. Am ryw hyd, magu teulu, byw bywyd ar y dear a ffermio. Ond, dyw chwedl ddim yn chwedl os yw i'n gorffen yn hapus. Nath e fwrw hi, naddo fe. Unwaith. Yn ddamweinio gyda ffrwy'n ceffyl. Ail waith. Am ei bod ti'n llefen mewn prioda. A trydydd gwaith. Am ei bod hi'n chwerthin mewn angladd. A nôl â hi i'r llyn. Dan y dŵr. Cyfleus iawn. Heb i neb i gweld hi byth eto. Felly gallwn ni fyth a phrofi os ydy erioed yn byw go iawn. Wel, na le ti'n wrong. Achos mae na tystiolaeth. O ba, fe ddath hi nôl mas o'r llyn. Ac ymdangos i'w mab hynaf, rywallon. Ychydig flynyddoedd yn wedyn, fe nath ei ddysgu enwau'r planhigion iddo. Ei ddysgu sut i achau pobl mewn ffyrdd naturiol. A dweud wrtho, dwi bwrpasib ar y ddeiar oedd i achau a gwella pobl. A dyna medden nhw oedd dechrau stori meddygon myddfau. Meddygon enwog Sir Gar oedd yn iachau pobl. Drwy lisiau, ferlisiau, dail a blodau. Mae modd i chau gyda dail. Alla'r boes ma safio ffortiwn i'r NHS. Mae na tystiolaeth fod y meddygion wedi bodoli. Nid chwedl oedden nhw. Achos wnaethon nhw sgwennu pethau lawr, ei ryseitiau nhw. Oedden nhw'n gallu gwella pobl o bob math o bethau. O anwyd i fenoldust, just wrth berwi cwbl o ddail. Ond oedd ei mam nhw ddim yn rhia. Ond eto, roedden nhw'n pobl go iawn. Sut mae hynny'n bosib? Wel, sdim byd yn syml yn chwedl, os e. Mae'n symud fel dyfroedd. Yn diferu trwy canrifoedd. Nes llifo mewn i hanes ei hun, nes gwneud ei hun yn wir. Yr hen raig fach o'r gornel, gan ei mam a glywodd chwedl. A chan ei mam, fe glywodd hithau. Ac ar ei hôl, mi gofiau synau. Dim ond stori yw hi, medden nhw. Ond, unwaith, fe weles i hi, wy'n siŵr. A pwy all weid os wy'n dweud y gwir neu beidio.